í öðru seti. Já, hún var með 14-4 inn, þannig að hérna. En Biles, hún var efst inn í úrslitin, er búin að vera efst allt móti á gólfi. Með 15-0-33 kom hún inn. Hún með rosaleg hopp, hérna stökk, en ekki endilega hopp. Tvöfalt með tvöfaldri eins og Ferrari. Stórt hopp, alveg 0-3 í mínus fyrir hoppi. Kraftur, hún eiginlega erfiðast fyrir hana að stjórna svo að stoppa krafti. Þannig að hún tvisa með alveg 0-3 hopp. Já. Og hérna stökkininnar eru náttúrulega eiginlega í loftinu, það ekkert að þessu. Einmitt. Og hún gerði, þannig að hún gerir eins og Ferrari á það, gerir hérna háæfingu, tvöfalt með tvöfaldi skrúi. Hún gerir G líka, þetta er tvöfalt með tvöfaldi og svo hoppar hún rosastótt, þetta er alveg 0-3. Svo gerir hún alltaf sig hérna streytið hennar, tvöfalt streyt með hálfrið, þetta er G. Steingrúper gerir þetta, Júlía Steingrúper gerir þetta með heilli skrúi. Og svo gerir hún líka þrefalta skrúi, beint í B, hérna bónustengingu. Hún er svolítið djúp þarna og fær kannski aftur 0-3. Hoppin hennar eru svolítið svona, hún hallar ekki alveg rétt og það er aðeins svona mínus í því. Já. Í þegar hún gerir splitstökkin. Það er svona hennar helsti kannski veikleiki. Kannski, já, hún ekki svona í lóðlínu. Vistu, annar fóturinn hallar alltaf ofar en hinn. Þau eru alltaf ekki ógild og alltaf eru mjög vel gerð. Hún hérna, hafa alltaf hægt að vera betra gólfi heldur hún. En það er svona hennar, einhver artistri mínus. Já. Og einhver hérna, þessi fyrir þessi hopp og lendingarnar. Svona einhver mínus fyrir fram.